פון א' מנחם אב, וואס דאס איז ראש חודש, שרייבט דער רבי אזוי, ס'איז פון א מאמר פון פון פריערדיגן רבי'ן, אז די מעלה פון משיח'ן איז אז ער וועט זיין אן עניו. אין וואס באשטייט די עניוות פון משיח? טייטשט אויס דער רבי אזוי, הגם שיהיה בתכלית הגדלות, ווי מען זעט אז יהיו תורה עם האבות משה רבינו עליו השלום, די גדלות פון משיח זעט מען אין דעם, שטייט אז משיח ילמד תורה את כל העם, און עס ברענגט זיך אז לעתיד לבוא וועט דאך זיין משה ואהרן עמנו, די אבות וועלן זיין, איז משה רבינו וועט לערנען תורה מיט די אבות און משה רבינו, זעט מען דאך די גדלות זיינע, אז ער קען אויפטון אפילו ביי משה און ביי די אבות. בכל זה איז נישט קוקנדיג אויף די גרויסע גדלות פון משיח'ן, יהיה בתכלית הענווה והביטול ללמוד גם עם אנשים פשוטים. הגם אז ער איז לכאורה אזא גרויסע גאון, ער קען לערנען מיט משה רבינו און די אבות, אין וואס באשטייט זיין ענווה, ער וועט לערנען תורה מיט אנשים פשוטים, ילמד תורה את כל העם, אפילו אנשים פשוטים וועט ער אויך לערנען מיט זיי. עס ווייזט אויס אז דער פתגם איז פארבונדן מיט די אנהייב פון חודש אב. ראש חודש איז די אנהייב פון די ניין טעג, וואס די ניין טעג איז א זמן מסוגל לביאת המשיח. מען זעט דאך אז תשעה באב אליין שטייט דאך דאס איז יום שנולד בו משיח. נאר ס'איז כדאי צו מדגיש זיין אז מען רעדט וועגן משיח, אבער דאס איז א תנועה וואס מאנט זיך ביי יעדן איינעם פון אונז. סתם ווען איך האב געזען די היום יום האב איך זיך דערמאנט, ביי אונז אין ישיבה איז געווען די סדר אזוי ווי אין אלע ישיבות, ס'איז דא בחורים גרויסע בעלי כשרון, און ס'איז דא שוואכערע בחורים. איז דא ווענדט זיך צו וואס מען לערנט, אויב די גאנצע לערנען איז אז מען דארף אויסוואקסן א גדול, גדולים, די נעקסטע דור פון גדולים, איז וואס טוט די הנהלה? נעמט מען די די צוויי בחורים די גרעסטע בעלי כשרון און פארט זיי צוזאמען לערן בחברותא, וועט ער אויסוואקסן די גרעסטע די גדולי התורה פון קומענדיגע דור. אויב מען לערנט אבער מיט ריכטיגע ביטול, נעמט מען די גרעסטע בעל כשרון און מען זעצט זיך מיט אים לערנען איין סדר מיט די שוואכסטע בחורים אין ישיבה. אבער דאס איז די סדר ווי עס איז ביי אונז געווען אין ישיבה. מען האט גענומען די גרעסטע בעלי כשרון און געהייסן זיי לערנען איין סדר מיט די שוואכסטע בחורים. אבער דאס איז פשוט אן עבודה וואס ברענגט זיך ארויס פון דער היום יום.